to your favorite modern world. Bonjour tout le monde. Sons of Apollo n'est plus. Mike est retourné chez Dream Theater et Derek s'est retrouvé presque tout seul devant ses claviers. Alors il a cherché de nouveaux virtuoses avec Ron Dahl, l'autre survivant de la débâcle, et ils ont monté le projet Whom Gods Destroy. Insanium, leur premier effort, affiche près d'une heure de métal progressif survitaminé et 10 morceaux de 3 à 7 minutes. Je me suis pris en pleine figure les deux premiers titres In the Name of War et Over Again au milieu des hurlements de Dino et j'ai crié « Le roi est mort, vive le roi !» Parce que franchement, ils déchirent ces deux-là. Je parle des morceaux, hein. Pas de Derek et Ron. Encore que. Mon enthousiasme a été quelque peu douché avec The Decision, qui fait ici figure de tafiole en comparaison des deux premiers. Là encore, je parle des morceaux. Un titre un peu à la manière de James Labrie en phase amoureuse. Le problème, c'est qu'il ne s'agit pas d'un cas isolé et Find My Way Back est encore moins énervé, faisant songer cette fois à une ballade de Aaron. J'aime beaucoup le morceau, d'autant qu'il joue de belles sonorités vintage. Cependant, je peine à lui trouver une place dans Insanium. Sorti de ces deux bleuettes et du bonus track un petit peu too much, mais que j'aime bien, le premier opus de Whom Gods Destroy dépote furieusement, rugueux à souhait, grandiloquent comme j'aime, puissant, technique, limite grandiose. Le seul instrumental de 3 minutes et 24 secondes, soyons précis, vient donner la parole exclusivement aux musiciens. Bah oui, c'est ce que l'on appelle un instrumental en fait. Hypernova, tel est son nom, fait inévitablement songer à un certain titre de Dream Theater trop connu pour être cité ici. Je dis ça parce que je ne me souviens plus vraiment de son nom. Preuve que le nouveau projet n'a pas inventé la poudre. Mais on s'en fout, ça dépote. La pochette est à l'image de la démesure de l'album. Un dieu assis sur son trône, versant des larmes de sang en contemplant sa misérable création qui s'entretue à ses pieds. Le problème de Insanium, c'est que les deux premiers morceaux sont tellement puissants qu'ils éclipsent le reste de l'album. Mon titre préféré est le second Over Again, au refrain scandé absolument grandiose servi par une musique à la fois vintage et moderne, où la basse de Yasunomura joue des trucs surpuissants sur la guitare folle de Ron et la batterie de Bruno, qui n'a rien à envier à celle de Mike. Insanium est une grosse baffe métal progressive à écouter très fort pour emmerder les voisins. J'en arriverai presque à trouver l'album meilleur que le dernier Sons of Apollo, MMXX, qui reste pour moi un sommet du genre. Du coup, vous savez ce qu'il vous reste à faire, et ça tombe bien, puisque l'album est sur Bandcamp. C'est tout pour aujourd'hui, mais c'est déjà énorme. On se retrouve lundi pour une nouvelle découverte. D'ici là, écoutez de la musique et soutenez les artistes en allant à leurs concerts. Vous pouvez cliquer sur le pouce si vous avez aimé cette vidéo. Et si vous voulez suivre les autres, abonnez-vous. Bisous !